Lekin mein banaibó de hoçé uggúa asé. Hoçé Naypyidor mazé militarir gua militarir átot, palimentor gua palimentor átot. Mane híba héçiyar gua héçe asé. Lekin eçé zibá ze state intu kitab héçe ubeddi kanun zibá asé, híbattu saiyóre itará eçé lekíbo de ubeddi. Ze stateot e ubeddi nire, mane hañsá hañsé goríyore héngorí lekíbo, e stateor mazé fac óman. To Arkanor ubeddi leké de Moge. Mane Moge. Eçe zudi military no táito, añára kab ka gaya hota Rohingya. Hoto dinot añára fúrai giyílam boi. Ín tuáñrare, aijja tuáñrare mubarakbad ín kiyólla dide, tuáñra kiyór hotá no mano de tálla. Tuáñra uggúa social media mazé zedún maincé ham gorór, hotábattára hoór, decólla azadir kuzadir hotá hoór, ín tuáñra fúni kiyór hotá no fúno de yíanor mazé tuáñrare añí mubarakbad diddi. Tuáñra enken, etodin baade enken tuáñra salak óiyo buli hoiyóre. Hotá buijjó né? Toi emota isab goró. Zar zar state ot tar tar hotá de híyan Rohingya koumottí zanon saá. Toi hé hísabe zar zar state ot tar tar hotá, tar tar ubeddi óiye de óile, tar tar kanun óiye de óile, añáráre ei Moge kanun banaiyé de híba. Mane, añára peca ói giyé goi de. So, zibá Arkanor mazé kanun no bointe, kanun banai no faittí, no? Zeéñtte Prelun cacuk gorér, zeéñtte Prelun cacuk gorér. Toi, ó no buzó, ó no buzó, ap hos, kucca hos, feçan tan no buzó, sálab talar mok en hoó de. Maincé fek hoóraile de asé bout zone, kiyára mok, mura hazat tazat, kiyára bunguk gaduwale ta di tare, thengo sam tam forai diyore habai diyo, hap hos, kucca hos hoó de, feçan tan no buzó, sálab talar mok en hoó, am batat tumak galoi, dore gori zari di, zari dile itattu gom ói zagoi ó de. Ken? Iya, iya, hap hos, kucca hos, kessú feçan tan no buzós, eé, moloiye yó de asé, ki nam hoó, Mog bagir tarif gorós, Bangaló gorós, mastoró gorós, ada borainno gorós, guñçaiyó gorós, ki sinós? Hon zator ki buzós? Nizoré nize uggúa manúic buliyóre buzór. Toi goi, añára huni kiyóre théli hoi no farir, kiyólla suroré sur hoilé guccí uçé. Tóile Prelun cacukor mazé koum beggúnor fuainna fuainna accíl, añárar hók accíl. Añáráre Ne Win or zobanar mazé, Aung San or zobanar mazé, añáráre radio station or fuan fuan hissa óite, folana óite, dosana óite, military gola óite, sorkari ammo alo mazé raká óite, zedún peñare mo óite, zeto dóilla sorkari ham zedún gún asé, dhoóñr dhoóñr, zinor nam hodún tuáñra ya, zura hatu, folana hatu, dosana hatu hodún loiyóre fothó banai banai duñróra, hín bekkín age, yiántu 50 bosór, 70 bosór age de asé, beggún sorkari hamot accíl de. Ehón kiyá nai? Prelun cacukor mazé accíl de, hín añárar manúic eddur tokkar accíl de, hínoré di za foijjé de cisín. Hotá buzón né? Toi beci dhoóñr dhoóñr zagar mazé, guñça Bormar peñari wengri thanar mazé, añárar Rohingya koum accíl. Héndilla duty ar mazé accíl, héndilla military r mazé accíl, bekkúnor mazé accíl. Aste aste kedaite kedaite, ín hone Moge. So, engori kedaite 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 1982 or kanun, ín hoóñttu lota zadde, háit inor lota. Fañsar háitor lota. Zeéñtte lota 73 r mazé, de asé, Moge Rakhine Free banai félai faijjé mottor. Ki goijjé de? Rakhine Free. Rakhine Free kengori banaiyé? Prelun cacuk nai. Ana tin gori félaiye Ne Win e. Ana sin gori félaiye mottor Prelun cacuk ottú giyói. Onuttu haçi loi félaiye, en goijjé, ten goijjé, itare ebadot goittó di fare, ana sin gori félaiye, furai giyói. Furai giyói ar toi Mog ókkole kiyal goríyore Rakhine Free banai félaiye. Mane, Rakhine Free banai félar de yala, Rakhine ókkolore mubarakbad dódde ítara hoçé gila. Añárar hotá óilde. Rakhine ókkolore mubarakbad dódde ítara Rakhine Free mazé mubarakbad don hók né, zoggói. Toi Rakhine Free banai félaiye. Rakhine Free banai félai baade ítara ki goijjé? 1982 or kanun. 73 ttí 82 mazé zaiyóre 1982 or kanunor mazé Rohingya kuare ziyata mori giyói. Decóttu haçi giyói, imandarottú haçi giyói, decór lisottú haçi giyói, insarangottú haçi giyói, militarittú haçi giyói, mastorottú haçi giyói. Mora udda muckil ói giyói. 1982 or kanun. Mane, hé Moge 1982 or kanun íba aijjó no ólar de noni, aijjó loi no fela de noni. Mane, hé Mog híbaye zudi tuáñrare zudi abba zudi hoó, añára dec azad gorir, tuáñrare de